Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх нэһилиэгэр баар Олоҥхо дьиэтэ Саха АССР народнай артыыһа Гаврил Колесов аатын сүгэр. Норуот айымньытын дьиэтин коллектива 9 сыл устата саха омук героическай эпоһын олоҥхону өрө тутан, үйэтитэн, тарҕатан кэллэ. Сэтинньи ыйга биһи 10 күнү быһа олоҥхо декадатын дьэтэриэн ыытабыт. Манна хайаатар даҕаны Мэҥэ Хаҥалас улууһун олоҥхоһуттарын олоҥхолорунан спектакль туруорабыт, дьоннорбутун түмэ тардабыт уонна киэн түһүлгэлээх киэһэлэри 10 күнү быһа тиһигин быспакка ыытабыт диэн. Онтон Сунтаардааҕы Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын дьиэтэ республикаҕа бастакы олоҥхо уораҕайа буолар. Киини 2006 сыллаахха бастакы олоҥхо ыһыаҕар үөрүүлээхтик арыйбыттара. Күн бүгүн олоҥхо дойдутун олохтоохторо аныгы оборудованиенан толору хааччыллыбыт саҥа дьиэлэригэр айар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Биһиги кииммитигэр билигин баар аныгы кэмҥэ эппиэттиир тыас, уус, уот, ону таһынан улахан экран, 300 миэстэлээх зрительный зал ситиһиилээхтик үлэлииллэр Владимир Николаев аатынан норуот театра, Түһүлгэ народнай үҥкүү ансаамбыла. Ону таһынан күн ахсын дьарыктаналлар олоҥхоҕо, оһуохайга, тойукка, чабырҕахха, хомуска, кырыымпаҕа. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО олоҥхону киһи аймах тылынан уонна өйүнэн айбыт нэһилиэстибэтин шедеврынан биллэриэҕиттэн ыла республика 11 улууһугар Олоҥхо дьиэтэ тутулунна. Онтон быйыл сайын Ил Дархан ыйааҕынан Олоҥхо дьиэтин биир кэлим тиһигэ диэн баар буолла. Ону тэҥэ олоҥхоһуттарга, оһуохай этээччилэргэ уонна уустарга харчынан өйөбүл олохтонно. Олоҥхо дьиэтин тиһигэ төрүттэнэн материально-техническай база саҥардыллыаҕа, араас хабааннаах көмө көрүллүөҕэ. Олоҥхо дьиэтэ өссө бэйэтин систематыгар киллэриэхтээх ити түһүлгэлэри, ити ыһыахтарга олоҥхо ыһыахтара тутуллубут уонна ыһыахтарга тутуллубут түһүлгэлэри, ыһыахтыыр сирдэри уонна ытык кэрэ сирдэри диэн ааттыыр. Ол аата ити система айылҕа ытык кэрэ сирдэртэн, түһүлгэлэртэн уонна олоҥхо дьиэлэриттэн уонна саамай туохха киинэ диэн буолуохтаах ити артист центра эпоса искусств диэн. Олоҥхону үйэтитиигэ дьоһун кылаатын киллэрсээччи Валентин Исаков Олоҥхо театрын биир тарбахха баттанар артыыһа. Саха уонна эбэҥки тылынан олоҥхону толорор. Эрбэхчэ Бэргэн олоҥхо спектакль ааптара. Дьыбыдан тэгил бырастыы буолуо. Олоҥхо театра героическай эпоһы үйэтитэр, сайыннарар, саҥа таһымҥа таһаарар киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыта 15 сыл буолла. Театр труппата соҕурунан-хотунан сылдьан, олоҥхоҕо олоҕурбут испиктээкиллэринэн үгүс биһирэбили ылар. Биһиги театрбыт былаана олоҥхоҕо өҥөтө диэн бу хатан ото били олоҥхо тылын ааҕарга дьоннор ыарҕаталлар. Ол иһин били уонна тоосайынан били кэнники аныгыһах ааҕарыгар даҕаны ыарахан быһыылаах былыргылыы хахытылынан оҥорулунаа дии. Ол иһин кинилэр били үчүгэйдик дөбөҥнүк өйдүүллэрин курдук уонна оттон били көстүбэти көрдөрөр, иһиллибэти иһитиннэрэр диэн холобур ис хоһоонноох механыбын. Олоҥхоҕо баар билиини наука өттүнэн чинчийиигэ, үөрэтэн таһааран аан дойдуга тарҕатыыга сүрүн оруолу Олоҥхо института ылар. Институт 2010 сыллаахха ректор Евгений Михайлова дьаһалынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн тэриллибитэ. Биһин институппутугар икки сектор, научный сектор үлэлиир, олоҥховедение уонна лингвофольклористика диэн. Биһиги маннан биллэн турар бу бүтэһик сылларга бу олоҥхону уопсайынан эпическэй нэһилиэстибэни үөрэтиигэ, тарҕатыыга, сайыннарыыга политика ыытыллыбытын түмүгүнэн барыта сүүстэн тахса олоҥхо бэчээттэнэн таҕыста. Билигин биһи хаамай сүрүн сылбыт сорукпут диэн кэлэр сылга Саха сирин олоҥхоһуттара диэн энциклопедия бэлэмниэһин чабыт. Ол материалы барыта хомуллан бүтэн билин сааһыланан редакцияланан дьэр онто кэлэр сылга кэлэр сыл декадатыгар сүрэхтиэхпит диэн эрэнэбит. Саха омук үрдүк чыпчаала өркөн өрөгөйө олоҥхо буолар. Ону мэктиэлээн 2006 сыллаахтан республика араас улуустарыгар олоҥхо ыһыаҕа тиһигин быспакка ыытыллар. Ытык түһүлгэҕэ уран тыл уустара, этэр тыл маанылара мустан, аман өстөрүнэн күөн көрсөллөр, сиэр-туом толоруллар, көр-нар көҕүлүттэн тутуллар. Тускул! Дьэ ити курдук киһи аймах тылынан уонна өйүнэн айбыт нэһилиэстибэтин шедеврин үөрэтии, үйэтитии, тарҕатыы хас да хайысханан тиһиктээхтик ыытыллар. Онон олоҥхо саха омук баарын тухары өссө силистэнэн-мутуктанан, дириҥээн, толорооччулар элбээн, дьоһун үлэ үксээн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ.